Namah Shivaya. So hey guys, welcome back my YouTube channel. Hani hilam supiro ani hayong production YouTube channel. Okay, norok nugi magana sing himi tongmarok ke sing thangi tongo kharsi fujawo onek din wngkha thaya mane agi je sarayo thangmani ke ta eni mane tini waisa thangka tangke ta ke ang 2 bar thango kharsi melao wngka ke thangmani bisingo nugi mangkha agi je nungma haino borok bo kwbangma ke yang pora haino kes wnglaijak box tamlaijak dogan rwlaijak hingke tai borok kwbangma ba kok salaike ba bebang kes wngho aboni bagui background no belai kes wnghohnani ang voice record khaikha tangke ba ani khorang rok norok khanaya wngui mano aboni bagui nai hingke tangke ba kes tula aboni bagui ke ang hakhayo norok bo jotono phaibai gwnang hinui nai angkhe ba tak bai khe 2 bar thango jotono ani dolo khe ani si bisi thangjamma hingke tinini vlog kharchi ni no norok nugui manai ang tamukhai eba dolok bai tangke enjoy khailai tangke beralai norok nugui manai ani o vlogo. Borok bangmani borok asuk kes gan rok tamlaijak tangkhe ba aro mela bo cholijak khe ba nakodula rok circus rok choli tongo nakodula rok kalai bui haino cherokh tongo box tamnai tongo je dogan rwnai rok bongrok bo gan tamjak yango bo gan tamjak nugui mankhana nakodula choli tongo lighting jekom kaham khe rwkha sini takojula bazar o bo je faipuro mane ekbar faipuro asuk lighting gachariya no oro cheremo haini hela aino je kam light chiling milik pora kahma ang je mela o thangmani kolom mano kolom ya hinui karui nai pora berai naikha tangke ba angkhe bisirwak lighting rok akorok ang bisirwak hamjakbwla abono nugui nai ang tongmalia pora nogo fainai muchungmani sono pogui thangkha tangke dologo beraimani borok ni dolo tho nogo thalaisinai khe angkhe fainai muchungya angkhe beraina muchungphia nakodula ang takojula faipuro ekbar kakha hingke tini teusa kana wngtongmani dolok matsa boni kana sai tangkhe borok kirijagui o hingke ang saichung kana bo kathokliya yang nasigui no ma tongkha buino kam rok nugui nai ani kisa bwkha tamjana haingui thangkha kana muchungmani buino bono yang nasigui nai mwlang swchai ma tongsio nugui mankhana ani dolog no bang nongno phunuknai tangkhe ani dolog kisa hachal khe thangjakma mwla hingke ani dolog ani gana faipuro ang nongno phunuknai khe tubo nai tongdi tinini ani o vlog. Buino o kam rok nugui nai kana muchungmani bwkha duksoka tongmaliya tufano kana hinui tongmano tongmaya phano tai tang hai sinai dolokse masma kana kwrwing khe ba ang saichung khe ba lasibili aboni bagui hangkhe karakliya tangkhe jekono kana jaga wngkha khe dol bo kisa nango tangkhe oino borok bai kaka khe jekhini dol bai enjoy khaima hai oino borok bai wngui maya sini borok bai aboni bagui kana muchungmani khe tabuk kwchwng twi digi thangui tonglai kha tangkhe twi rok nugui khola khe oro nugui mankhana ani dol mangnui chwlamo mangkhe yang bo gate kahama oro bo nakodula tongo mane nakodula 2ta tongo ta oro kaisa hingke porthom kaisa oro khe khum rok kahama pura naithok ang je paina muchungmani nungno hwnmani nukjagbliyo mane agi khe nugo takhe nukliya tangkha khe ang bisibak khe tok hamjago tok paiyani wngkhe tongmani mane o tok chikon rok agatak rok paina wngkhe tongmani paimaliya hingke chwng twi digi thangui tonglai khe tabuk khe
tui digi kisa guri nyaliya nung hinui hingke ang dolok to tebo lama sikugo kang to ekbar se thamkha ki kwtak bai khe duibar mane guri jagela hingke yang nugui mankhana kwtui rok phalaijak haino kaham kaham chana muchungmani esta saisidi. Dolok tangkaba yang tui digi phaimani jaga bo kahma scenery bo kahma thangka lighting rok ako rok rijak kaba mane agi je ang cherai o thangphrung kha omhaike rok rijak mane sal phari rok tebo kaham kaham rok tebo naithok naithok rok khaijak khe yang family kaisa room kalaina naitongo kana rwnglai wngui tongkha tangka khe yoko kirijagui rok ulo tongmala khe yang o tui bagi ang thangfru aswk kwchwng khe tabuk kisa tamnai sitarama hai wngui tongkha tui mane saborok khaijak liana aswk agi khe to kaham mano ang agi thangfru hingkhe yang hingkhe to safety boot tongo mane tui rogo kwlwkhang khe khosajaknai amhaita khe family kaisa ko room kalaikha borok khe twrwk twrwk chaloklai tonglaio tamnai amhai room rok ba ang agi kakha khumulung park o hingkhe tak to khumulung park rok bo aswk aswk kwrwikha abo nukliya hingkhe yang chwng bwsaphalio khe yang cherai rok thanglaimani jaga mane bongni soraijaknai jaga labar ni gam omo khe murti takjak unikoti ni haike takjakta mane unikoti bo waispan thangjayako oro no tini murti rok nugo hingkhe tini khe thaskeno no nukha ang mwtai rok bo mane choro devta puja bo laka kisa nukha hingkhe o jaga program bo kai tongo mane gota culture program. Om Namah Shivaya. Shiva Dat, Shiva Dat, Dat, Dat. So guys, bwswk borok kwbang nugui mankha no oro mwsamung rok ako rok nugui nai kachini dolo bo oro no mwchana phaijak chwng oro tamo phunuknai naitongdi. Omo hingka khe tei khaksa tui je thaisingo nogno phunukhe da ayang ni amo khe tak tei khaksa tui khe o gana o no sini deborma rok ni sini bukung bara rok ni chamung rok oro no phalui tongo nugui mankha na kwbangma hingkhe oro chwng thangkha sini dolok bai tamo hingka khe kwtui chawui nai hoku phaimani amo hai iko ani dol chana naitongo nugui mano no hoku bai khe nokhor hingkhe oro chini dolok oro no buthupkhe manjak sio mane mala sio mane agi bo tongo mane beraifuru bo tongo hapini kisa hachal hachal khe gurilaijak bola khe angbo kisa chainaikha hapino ani khe hoku phailiasai money muchungmani gani dolong khe phai tongo buikhe chana kwrwng rok khe chata khe tini sini vlog asuk jora tongnai next time norok teibo video kaham nainakhe ani channel no subscribe khai di.